Jean-Guy Pilon. Voici quelques poèmes extraits de « L'homme et le jour ». Visage de la terre. Visage de la terre, quand j'aurai dit vos noms, les fleuves n'auront pas cessé de polir les rocs oubliés. Des hommes déchus vous appelleront à la barre des silences humiliés pour y déchirer vos robes de lumière. Je souhaite à vos fronts si hauts de ne point connaître le méprisable refuge du masque. Je souhaite à vos mains qui ont déchiffré les multiples cheminements de la terre de ne point rougir leur authentique blancheur, pour que le jour revienne encore sur vos corps nus, éternel tremplin des âges, partagez l'ombre et l'éclat que vous réservent les harpes médusées de la vague et de l'étoile. Reconnaissance des bornes. J'attendrai jusqu'à l'aube des pierres rassemblées, l'émouvante chair de ta joie. Tu as recueilli l'huile et le blé avec la complicité attendrie de la fauvette pour tromper les présages du vent. Ta chambre se remplira de fumées nombreuses comme autant de souvenirs retranchés des mémoires humaines. Femme à la présence d'oiseaux, je devine le jardin fermé sous ton refus sans mots et le violent mépris avec lequel tu brises les parfums. Je sais que tu m'as devancé au carrefour futur et que ta robe est une voile sur ton corps de mouette. Je garderai dans mes mains, jusqu'à l'épuisement de toute lumière, la chaleur du pain et le globe pudique de ton visage de fruits mûrs. Inventaire. J'établirai pour toi l'inventaire de ma douceur, les saisons qui définissent mon corps et les vents sinueux qui martèlent l'espace. Qu'importe si les trompettes se brisent au glas des murailles, si les combats rougissent notre lit de terre qu'il faut reconnaître chaque soir, personne ne partagera le secret de notre maison. Les ronces en collier peuvent bien recouvrir les routes qui nous ouvrent la ville. Nous apprendrons la patience, humblement. Nos premiers pas seront assurés et les passerelles hier chancelantes relieront les étrangers et les assiégés. Parce que tu auras posé entre ma lâcheté latente et la victoire de notre sang ton profil de paroles peu nombreuses, je saurai la stratégie des bêtes et les projets inamovibles de l'arbre libre. Livre de mon bord. L'appel obscur est venu jusqu'à nous par les voies exposées au prisme du sang pour nous convier à l'illumination du jour et à l'héritage difficile que les hommes ont tradition de transmettre. Souffrance d'avant la parole. Seuls et accablés, nous avons reconnu la frayeur des berceaux et le recul des cimetières comme l'arc de nos pas. Pénétrée de provisoire, telle une ridicule fusée, la route n'était pas évidente et le silence que nous avons plus tard apprivoisé était notre ennemi. La tête broyée, les yeux diminués par l'absurde sécheresse des jours, je reste agrippé à toi, livre de mon bord, main de femme. Légende de la chair. Il te faut la nuit pour ramener comme une huile sur ton corps la force sauvage enfouie dans ta chair. Il te faut la lumière contrôlée pour que le dernier sursaut de ton épuisement fasse éclater la vie et l'essentielle splendeur de la femme. Il te faut l'étrange coloration du rythme et du sang pour accomplir la cérémonie où tu seras seul à officier, à paraître et, qui sait, à mourir. Voici le rayon de lumière et voici ta minute de vérité. Que ton corps et tes bras et tes jambes prennent solennellement demeure dans l'espace et paraissent dans leur nudité chantante l'un après l'autre comme un rappel des joies du monde et de l'abrupte montagne à la lisière de nos journées.
Tu te dépouilles lentement comme le jour naissant, et tu nais vraiment à la lumière, à la terre, à l'insoutenable pureté de ta chair qui n'est plus protégée. Danseuse, tu as échappé au piège des mains tendues, et tu t'élèves dans la mémoire comme un printemps prestigieux. Le lien de la terre. Multiple visage d'un même rêve, poursuivi aux routes de chaque saison. Je n'aurai pas l'offensante vanité de vous dénombrer, mais plutôt l'indéracinable tourment de vous nommer et de vous retrouver aux étapes armées du jour, ainsi qu'au commencement de ma faiblesse. De vous retrouver par-delà la frêle surface de verre repolie par les saboteurs d'espérance, et de saluer en vous le lien de la terre, renforci de tous les hommes à naître. Multiple visage d'une même passion, qui prend son haleine dans la violence des sèves et l'éclat renouvelé des astres, je rapproche de vos poitrines et de la ville les bras alourdis de la foudre vaincue.